Ou te faatalofa le maimoaga o le tatou nuu nei foi ua tatou feiloai i le taualuga o tatou tala, ia, o mea na tutupu ma sa tutupu ma o le a tutupu i Samoa, ia, aua lau faafofogaaga i le tautua ma le auaunaga lenei a lau Samoa Entertainment. E muamua atu i tatou tala i le toe faatulaga ai o le faiga palota a le itumalo o Vaisigano numera 2 faapea foi ia le itumalo Safata numera 1 lea ua faatulaga mai mo le masina lenei. O lea ua faalauiloa le tulaga o se tasi o tamalii o lea sa avea ma Minisita o le paeaiga na se i mavae atu nei i lalo o le Vaega Faaupufai Po le fua le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le Afioga a Valasi Luapitoifanua Toomaga Selesele, o lea ua tauva mai mo le faiga palota lenei a le itumalo Vaisigano Numera 2 i lalo o le o le fua a le Vaega Faaupufai a le HRPP po o le Vaega e Puipuia le Aiatatau a Tagata. Na malolo ia le Afioga a Valasi Toomaga Luapitofanua Selesele o le sa avea ma Minisita o le Soifua Maloloina i le paeaiga na se i mavae atu nei i le faiga palota ma seei mai ai ia le ua filifilia e le itumalo peitai ane o lea ua toe faasee tuagalu ina ua manatu o le a ave lana lagolago ma lona faatuatuaga i le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi lea ua mafua ai ona toe faatino le faiga palota. O sui la o le a tauva mo le faiga palota a le itumalo o Sa Vaisigano Numera 2, o le Afioga a Valasi Luapitofanua Toomaga Tafito Selesele, o le sui tauva lea o le Vaega Faaupufai a le HRPP, ma le Afioga ia Motupuaa Seve Henry Afereti, o le sui tauva lea o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi mo le faiga palota a le itumalo o Vaisigano Numera 2. Ae mo le itumalo Safata Numera 1, o lea ua tauva ai ia le Afioga Tunumafono Taitini, ia o se tasi foi o lea o le a faamoemoe tauva i le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le Afioga Tuigamala Vasilika, e le o mailoa mai le taimi lenei, ae peitai ane o lo o maua i faamatalaga o lea o le a tauva faatutoatasi mo le itumalo lava o Safata Numera 1. O le Afioga Tafunai Aliianapu, o se tasi foi lea o lo o le o maoti mai le taimi lenei po o fea le Vaega Faaupufai, peitai ane o lo o i ai tala salatua e le i mafai ona faamaonia o lo o tauva foi o se sui tutoatasi mo le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le Afioga Luaipou Tiki Lapilesa, o se tasi o tamalii o lea o le a tauva mo le Vaega Faaupufai a le HRPP mo le faiga palota a le itumalo Safata Numera 1, ma le Afioga Tafunai Saolotoga Mimio, o se tasi foi lenei o tamalii o lea o le a tauva mo le faiga palota mo le itumalo Safata Numera 1. O se taimi ona faamanino mai lea e le Vaega Faaupufai o lo o tu i le foe, sui o le a faapena ona tauva i lalo o le fua o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. I nisi o tatou tala, mai le tele o tausaga o pologa lo tatou atunuu i le taugatā o fomai e malaga mai atunuu mamao e faatino taotoga faapitoa i latou o maliliu e saili ai mafuaaga e faamautu ai mafuaaga o le maliu. Lea ua faamama avega lenei vaitau ina ua tulai mai ia le Loia Sili a le tatou atunuu, le Afioga a Mauga Precious Chang, ma ia aumai ai nisi o fomai i totonu o Niu Sila o lo o lava foi le silafia mo le latou iloa latou te faatinoina ia tulaga o taotoga faapitoa mo e ua maliliu. Ua faailoa e le Taitai o le atunuu, o ia foi o le Alii Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Leauetea Polataivao Fosi Smith, e lima taotoga o tino maliu ua maea ona faatino, ma o le malaga mai o nei fomai mai totonu o Niu Sila i le faiga paaga ma le Loia Sili ua i ai nei, e leai se tupe e totogia i le latou galulue. Peitai ane, ua na o le tau o pasese na malaga mai ai atoa ma faletalimalo o lo o faamautu ai. E le i mao atu lea na toeitiiti lava sainia le feagaiga lea silia ma le 200,000 le tau e malaga mai le fomai mai Fiti na te faatinoina ia tulaga taotoga. Peitai ane, o lea ua maua le faamama avega mo le tatou atunuu. O se faaopoopoga lenei o le saunoaga a le Afioga i le Alii Palemia. Ma na taunuu mai ia tatou tagata fomai faapitoa, pathologist. Ma ou te fiafia e faailoa atu, ua maua mai tatou fomai faapitoa i se tau taugofie sa le maua muamua. O le taimi muamua lea na sau le fiki lea e taaoloalo ia tatou, tai 200,000. Ae ua gaoioi le tatou loia sili fou i ana paaga i Niu Sila, o lea la e maua mai tatou fomai e toalua lea ua i inei, e leai se totogi e fai ai ia taotoga, ae na o latou hotel ma latou pasese ma mea uma faapena. Ma sa ou fesili nei po o le a faaauau ai pea ia le, ae fai mai, ioe, o lea o le a fesoasoani mai o nai tagata sa omai muamua foi. A o le fiki lea na sau, ua tatau ona le toe oo mai i inei. O le alii lena lea na sau tausaini le tatou konekarate e 200,000, ae toe manao e toe, lea na tuu tagata faifaigaluega talu ai nei lava. Ia, faafetai i le tamaitai Loia Sili lea ua toe maua lenei fesootaiga, ma o lea ua uma ona taoto tino maliliu e toalima. Vave ma e le toe taofia mo le tulaga mo le tatou faamoemoe, ae toe laitiiti le tatou tupe e alu ai. E le taitai faatusalia le taugata o le, ma lea la ua guarantee o lea ua i ai nai tatou tagata faapitoa. I nisi o tatou tala, o le faatuputupulaia o le aofai o i latou o lo o vaaia i le tali taulaga ua faaletonu mafaufau, o lo o faatino ai le aisi tupe solo i le mamalu o le atunuu. O lea ua tuualalo mai le Matagaluega o Malu o le Malo e tauala mai i Sui Komesina o le Matagaluega e le tatau ona tuuina atu i ai ni tulaga o tau tupe, aua o le a atili ai ona faatino le tulaga o lo o latou faia o le nofonofo lea i luma polokiko o faleoloa i tai le taulaga ma aisi solo ai i le mamalu o le atunuu. O se faaopoopoga lenei o lenei tala. E le mafai foi ona taofia pe a faapea o lea e filifili i latou ia e agai mai ona o le seleni lea e tutu ai ai i le agaga alofa. Peitai, malilie le tatou nuu e tatalo atu le Matagaluega, aua le faia lena tulaga. O lo o i ai le falemai o lea matou te galulue pei ona saunoa le Komesina, ae ua encourage i latou e faaauau le faatagavalea ma le valea faaopoopo ona o le tulaga lea o lea e alofagia i tupe ma seleni e tuuina atu. Tatalo i le atunuu, aua, aua le faia, aua le ave ai le tupe, aua o lena la avea ma mea e faaauau ai pea. E tutusa lelei lava le mea lea, le mea sa faigaluega ai foi i le United Nations, e le encourage ina ia le fai o mea ia, ona o le mafuaaga lena. E lima vale nei, ae 20 le vaiaso fou ona o le tupe lea e ave i ai ma le agaga faaaloalo. Faaaloalo. Na taua foi e le Afioga ia Leiataua Samuelu Afamasaga, o lo o i ai lava nofoaga faapitoa mo i latou e ua faaletonu le mafaufau, o lo o tuuina atu ai e le Matagaluega i latou e tausia ma faamautu lelei ai. O lo o i ai lava le mental health i uka e matou te avea i ai. O la foi ua toe extend le latou facility e mafai ona latou hold ina ai ia tagata ia. A faapea la te i ua violent tele pe ua lamatia ai le soifua ma le ola o tagata lautele, e mafai lava ona valaau mai ia matou foi ma matou toe aveese mai ma ave i uta. A faapea foi e le faalogologo mai le atunuu, ia o le vave valaau mai lava. O lea foi ua logo foi leoleo faasoloatoa ia tiute i tai, ina ia aua ne i afaina se isi lautele, ia pe toe afaina atu foi e o lo o aafia le mafaufau. E tatou tala mulimuli, e tulaga ese tulaga o tapenaga mo le faailogaina o le tutoatasi o le atunuu i le tausaga lenei. Ua masani i tausaga ua tuanai e na o le afa aso e faatinoina ai ia le faamanatuina o le tulaga o tutoatasi. Peitai ane, o lea ua saunoa le Taitai o le atunuu ia foi o le Alii Palemia, e le a toe faafoi le tatou atunuu i le tolu aso e faamanatuina ai le tulaga o le tutoatasi, ona e taua tele lea sauniga faamanatu e manatua ai tuaa ua faailagi le folauga ma masaa foi lo latou toto e ala o le finauina o se saolotoga mo le atunuu. O le mafuaaga lea o lo o i ai tapenaga ma le faamoemoega e tolu aso o le a faatinoina ai ia le tulaga o le faamanatuina o le tutoatasi, o taaloga aemaise faafiafiaga o vaega ia e pei ona saunoa i ai le Taitai o le atunuu. O se auiliiliga lenei o lenei tala. O le tatou tutoatasi, ia, tapena le tatou tutoatasi e pei ona fai atu mo le tolu aso. Lea lava ua uma ona fono faalua le Komiti, tapena uma tulaga uma e pei ona i ai le faamoemoe i tatou faigamea i le tai, tatou faailipu, tatou tauvaga savali, tatou taaloga kirikiti, tatou taaloga lakapi, ia aufaipese, siva, taleni, variety show, ia, tulaga o faaaliga oloa, faleaiga, mea uma lava o lea ua tapena mo le tatou 3 aso. E le gata foi i lea o le valaaulia o tatou malo mai fafo, ia ma mea uma mo le faasologa o le tapenaga o le tatou tutoatasi. Ma ua alu lava le itutino ia ma tatou soa komiti e tapena le tatou faamoemoe e valaaulia atu ai faapitoa o ai uma ni itumalo o i ai a latou faailipu o totoe, ia tulaga o le valaaulia e omai e faafiafia ma tulaga masani pei ona i ai, aua ua fai si umi talu ona tuu. Faapena foi ia faaaliga tauvaga savali aoga. Faapena foi tulaga tau taaloga pei ona fai atu. O le 2 vaiaso a o lumanai le tatou tutoatasi e tatala aloaia ai le tatou liki kirikiti i Samoa. E fai ai foi le resitala e taaalo ai tatou au i inei. A o le vaiaso o le teuila, ia e valaaulia uma ai siamupini uma o au a Samoa o lo o i atunuu mamao. Ma e tatala le avanoa mo so o se au siamupini po o Niu Sila, Ausetalia, Amerika, Hawaii, Tutuila, ia o lea ua faatoai mai nisi o au. O le au muamua lea ua oo mai o le Secret Island Boys mai Hawaii. Sa matou feiloai analeila. O lo o faatali nisi o au mai Amerika Samoa, faapena foi au mai Amerika mo le sailiga siamupini i le tatou kirikiti Samoa, ia ma isi tulaga uma e pei ona i ai le faatulagaga o faamoemoe. A o le agaga atoa, ina ia tatou maua se sisigafua manaia, ia ma le faamoemoe tatou te toe foi i le mea sa tatou sau ai. Faaiuma mai Tiafau, amata atu le Aso Toonai, sa le tatou lotu, Aso Gafua Sisilefua, fai faafiafiaga, e 2 nofoa e fai ai faafiafiaga, fai Mulinuu toe fai lumafale o le tatou Malo nei. Tau lava faafiafiaga i le ta o le 10 agai le 11 i le po. Ese foi faafiafiaga e fai ai pese ma faafiafiaga siva, aemaise foi tulaga o faafiafiaga i itumalo uma. E 2 pese mai Savaii, 2 siva mai Savaii, 2 itumalo, 2 pese, 2 siva faapena foi Tumua nei. A o lo o ave foi le avanoa e ave ai le faaaloalo mo le pese ma le siva i le tatou uso mai Tutuila. Ia, ma valaaulia latou top 5 e ala i a tatou tuuga fautasi. O lea foi e tapena le faamoemoe o le tatou tuuga fautasi. O le faamoemoe, 3 aso o le tatou tutoatasi, 3 aso o tuuga vaa. Fai le tuuga vaa muamua a tatou i inei, fai le tuuga vaa a Tutuila, latou ia ma latou vaa, ia ae fai le final, tuufaatasi uma ai vaa uma i le aso mulimuli o le tatou faamoemoe. O le agaga lava ia, ia tatou toe maua le mea sa tatou i ai i aso ia, o le sisigafua manaia, fiafia. Taualuga tatou polokalame o tala o mea na tupu i Samoa nei, ia, lenei vaiaso tatou feiloai i le vaiaso fou. Manuia tele le faaiuga o lenei vaiaso. Soifua Samoa.